Kalinga Pigoy! Medyo tumataba na talaga tayo, bro. Grabe, sound check natin mamaya. Alaga, bro, ah. Gusto ni Miko yung tambutso. Sarap. Grabe. Pero maganda yung ganyan din, bro. Mag-try tayong ganyan. Suntukin mo. Yeah. Masakit yan. So Romeo na lang daw, bro. Tingnan natin kung asan. Hey. Sound check. Hey. Ano pangalan nito kay Joms? Walang bro eh. Tayo, ano pangalan? Ano pangalan? Ano? Sunkiss. Ano pangalan nito? Jom. Ah, si Jom. Grabe, let's go. Angas. Mikoy. Sound check, bro. Hey. Sound check, bro. Sound check. Sound check, bro. Galit bro. Galit. Watang, uy. Hindi yan na-under pa din kahit naka Hindi naman. Hindi na-under ata pag naka... Let's go. Let's go. Tubig. Diretso na. Stretching. Sipokot. Sipokot. Gas. Ayaw si Pukot. Okay, ride safe guys. Ride safe. Oh, wala sa pangatlo. Medyo may speed tayo eh. Oo. Basta sunod lang. Saan ka, bro? Pangatlo bro. Pangatlo ka, panghuli ako. Oo. Panghuli ako. Naga na po kami, lapit na, kailang umulan bigla. Thank you po sa pasilong.